Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái inde Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái inde bekkúne e channel lore subscribe gorí rakíba, ar zeddúr faro eddúr share goríba, ar ze zeddúr faro eddúr bái inde comment box or moidde ekká gorí zanai. Din táite añço, sompotti táite baço. Añárar murubbi ókkole ekkán hotá hoó. Tóile aziyar kalimattún Rohingya Best Team or torfóttu onorár hañsé foóñsai diyum. Ar añár kalimattú tewasóttu honókkán zodi bec kom óiye dé óile maf gorí diba, jomi Arkanor imandar mumin muttaki mujahid bái binain. Tóile mumin muttaki mujahid bái binain hoónor mani, ziíne WY dóri felaiyé, ziíne tabbegiri dóri felaiyé, ziíne NGO dóri felaiyé, ziíne talbazana dóri felaiyé, ziíne nicá adde zena dóri felaiyé, ziíne niki de asé ki nam hoó, gair koum ókkolor fisé fisé duñri duñri aré de asé nizor imanoré hárai felaiyé. Manúic híinoré hoóidde noóiya hotá híin, ítararé salam didde óno, taráttu maf saidde óno. Ziín háles lillá fillá, lewójihillá ham goróiya, imandar mumin muttaki mujahid bái binain asó, onorár hañsé zoruri message cán foóñsaiyum buli acá gorír. Honókkán bec kom óile maf gorí diyó. Aziyar tarík óilde 2 tarík, 12 mac, 2025. Aiyó báiye ki hoitó saádde zoldi gorí fúniyaré. Añára honó kamiyabir rasta, izzotor rasta, izzotor mokanot honó foóñsi fariyúm né? Añára hóra adde maçá, háram adde hálal, hók adde batel forók goríyaré, hókkor fúañti óiyaré, Allah hók, Allah Rosúl hók, Allah din hók, hókkor jomaat alekin hók, fúañti janmal dháli diyaré age buri zaiyaré, nizor piyara woton Arkanor azadiré hásil gorí fariyúm né? Nizor mahábub mozlum Rohingya koumoré cántir torof mazé, cántir torof, kamiyabir torof foóñsai fariyúm né? Nizor dinul Islam nizor piyara wotonor mazé kaim gorí fariyúm né nofariyúm? Aiyó bái, eén tóile fúni sai. Yián ti ekkán kilíf ekkán mazé guzorot diya. Hoóde Mog bagir de asé, terrorist Mog bagir gunda uggúaye Bangladeshi terrorist Mog bagir gunda uggúa, tabbe uggúa, hoóde hátiyar tátiyar loi uddúa gúrat tagéya. Hoóde maiyafua uggúare hoóde de asé burai gorí nofarí, señsai nizar goi. Señsai nizaiyaré de asé hoóde guli mari diló diya. Ódite Bangladeshi manúic Ruáingar mozulum uggúa bóinoré, ocáhayi uggúa mozulum bóinoré burai gorí nofariyaré de asé Bangladecór uggúa estáni maincé guli mari diyé dé, Bangladecór manúic íba Mog bagir dalal. Héen hoóra báiyain. Tóile aijja terrorist Mog bagiye hédin naiyó Mog bagir marká ola hosuor besedde, beccé dé, fuaindé gaa diyé dé híndilla dekílam, mor báiyain. Aró becá-becí wakiya fúna zadde Mog bagir sáidor manúic óde bicí héen hoór. Tóile Mog bagiye Mondu Busidong Arkan kobza goilló, ehón rifújir kemp kobza gorí féler né híze tóile? Eé, rifújir kemp kobza gorí féler. Toi rifújir kemp gín kobza gorér? Bangladecór sekretari asé hoór, Bangladecór hefazoti lockor fóuji diye hoór, de asé rifúji Bangladecót buli hoór. Abotto Arkanottí Mog bagi aiyaré rifújir kemp keéngorí, rifújiré keéngorí kobza gorér? Tará sáidor mazé gorí féler. Edúkkun sekretarir bútottí, edúkkun hefazotir bútottí, ar eéngorí zulúm háiya koum ibá, e rifúji híinor muúntu tarár baf maa bóinaindóre rep goijjé, Mog Bormáye haçi félaiyé, hánda hánda gorí félaiyé, furai di félaiyé, furai diyaré háiye, baade kotól gorí félaiyé, gór duar furai di félaiyé, sáf gorí besáhara gorí Bangladecór mazé foóñsai diyé. Aijja moto hé Mog bagir sáidor mazé Ruáingga koum kiyólla ói zargói? Ruáingga koumoré eéngorí zulúm hone gorér? Zulúm gorédde honókiye asé né? Nái, nái. Toi honókiye zodi taráre zulúm nogorédde óile, e zulúmkar ókkolor, zalem ókkolor sáidor mazé ar moto Ruáingga híkka kiyólla ói zargói? Uggúa Ruáinggattí saile 20 lak, 30 lak, 25 lak, de asé ki nam hoó, 15 lak, 20 lak, héinla héinla thiañ yó lor hoór. Mog bagit gólai mariyó féler hoór. Fara ókkol tulí diyaré besáhara yó gorí féler hoór. Baár decór mazé niyalai yó di féler hoór. Soilto filto yó noder hoór. Tóile de asé hála lóp faile, gudá lóp faile héçe yó mari féler buli hoór. Dekír suke. Eto dhoilla zulúm gorédde, híya baade ó Mog bagir sáidor mazé kiyólla Ruáingga koum ói zargói? Hodún ar zonor decór mazé uñíto fori roiyé de, ocáhayi mozulum ókkol. E mozulum hítara yó kiyólla moto ódore Mog bagir sáidor mazé zargói? Arkanor geruwánor bútoror gíne hoódde añára atkai nofarídde, hétolla hítarar sáidot ówa foredde. Héen hoói hítara yó híkka ói zargói de óile, rifudir gíne hílla ói zargói de óile, Tóu ítara zulúm zeto óto barái féledde óile, ibá mamela hondilla gorsuda tal óile ógolgói. Ítara zulúm zeto óto barái féler, kanun hoói hoói zulúm zeto óto barái féler, zalimi zeto óto barái féler, Mog bagiye, terrorist Mog bagiye. Tóu añára rifujir gíno fundottola holla gólai dergói hának, geruwánor bútore asé de tóu holla gólai dergói. Ekkán wakiya wa, enekua zoban aibó de bóle. Ducmon ókkole musolmanore, "Hé tiya," héen hoói, tíyaile mottón neçi zagói, hoóde aññí dol ói aiyí ni, toré zogora dibolla. Héen hoilé, uite bóle neçi táibo, manúic neçi táibo, uite zetún dol ói no aiyé, hétukkún mula bóle manúic neçi táibo. Tóu ailé dol ói ailé zogora di félaibo, manúic neçattí no loribó ar. Iman solob óite óite héndilla ói zaibói hoódde ze. Tóile ehón añár Ruáingga koum bizzób wakiya híyanot dóilla óigiyoi, enekua thaim aibó de. E thaim híbar mazé musolmanore ducmon ókkole, "Hé tiya, neçi zagói." Héen hoilé bóle neçi zaibói. Tóile ela hoibó de ki, aññí dol ói aiyí tuáñrare zogora dibolla. Héen hoilé híyar baade bóle moóin neçi táibo, aiyóre uite aiyóre zogora di félaibo. Yá biyani hí ekbare tal híba ói giyói. Honó uggúa bála maincór hotá nodórer, Kuran hádis mutabek nosoler, iman solob ói giyói. Rifuji óiye mottor, boli bazar za market dóri félaiyé. Sóiya Allaye hoiyé de ekkán goríbolla, tará dóijje arekkán. NGO dóri félaiyé, tal bazana dóri félaiyé, baade tabbegiri dóri félaiyé, baade de asé ki nam hoó, héndilla rasta duñraiya ham hín dóri félaiyé, mosóid madrasa dóri félaiyé, baade nicár mamela dóri félaiyé, zenar mamela dóri félaiyé. Zettáma dóri félaiyé, Allah tobarak wa taala naraz ói giyói. Allah tobarak wa taala formadde, Bismillahir Rahmanir Rahim, يا أيها الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله. Ó Allah, ó Allah, ehón mosóid madrasa ola yó ayat hín noforé, rasta duñriya fathi asé de ítara, tin din naliyaré, sali din naliyaré fit gorí félaiyé. Maincóre ekkuare men hade fottí hóthai félaiyé. Baade ar hodúne NGO dóri félaiyé, NGO dóri félaiyé, ar hodúne WY dóri félaiyé, ar hodúne tabbegiri dóri félaiyé, gulamgiri dóri félaiyé, gulami gosíla félaiyé. Ar hodúne tal bazana, fítna, zena, nicá hín dóri félaiyé. Ela manúic asé hoçé imandar mumin? Ó mor báiyain, hóde manúic Bangladecí, hóde áñtiyar loi gúri gúri táke, hóde Mog bagi dalal, hóde folana maiyafua uwar zamai uwa hóde oinno decót, baár decót táke, e maiyafua uware hóde ite burai goríbolla nizai nofariyaré, señsai baáre niyalaiyaré guli mari di félaiyé de. Hédin na Killuhómma onoráre hoilám diya, Bangladecór hókumotor de pablike añáráre faihánar uddá dam node, kiyólla? Añárár koum héçe dhula boni giyói de hétolla, tabbe boni giyói de hétolla. Añárár koume Bangladecót zaiyóre fathi goijjé de hétolla. Añárár koume Mog Bormá loi self defense nogorí, larái nogoríyaré Bangladecót zaiyóre rifuji óiye de uwá hétolla. Ar hodúne ki hoó hobar nái? Ei añára registar rifuji, registar rifuji hén hoói noiya rifujire ze mara mailló. Registar rifuji mani ki hoór né? Fura duniyai sáta hosara hóura ókkol. Registaror mani ki? Fura duniyair hosara faihána hóura ókkol. Ehón faihána hóura ókkole hotá híyanor registar rifujir mani no buziyaré Registar mane ítara raza hén thaijjé falla, Bangladecór de asé hókumot hén thaijjé falla, ar oinno oinno decór nationality ola hén thaijjé falla, dec ola hén thaijjé falla. Registar mane ki? Fura duniyar insánor fahána de hosora hóura ókkol. Era fura duniyar insánor fahána de hosora hóura ókkol, e noiya refugee óiye mottor híinoré mara dóijje. Keén hoó? E añára register refugee. Ki gomora ókkol dekó niya? Toh héndilla ehón Mog bagir marhála zodi hosuwar zodi refugee mazé estemal ódde óile, refugeer bútore bútore manúic Mog bagi ói no zagói tóile. Toh héndilla, eé? Uggúa fuaye ARSAr marhála uggúa gonji gat diyé dé, ar zone dhác gorí mariyaré de asé muk bodoli dedde. Are afsus, híyat tinara goru suda gomorar fuain ar táibo né? Zeén niki ziru, ziru fuain fura di félaiye. Hóde intently deal goijjé dé hóde Bangladece añáráre hóde response diyé dé hóde. Duniyar zibá international wing or mazé ham gorédde Rohingya koumolla manúic íne fúniyaré Rohingyar bútore endilla goru suda yó asé dé naiya, héen hoi aijjó dó afsus gorédde. Kende ze international wing or mazé Rohingya koumolla ham gorédde manúic íne fúniyaré, dekíyaré, ziru fuainor sóbi dekíyaré, ziru fuainor hóbor fúniyaré, kualot mazé maijjé dé ki hoó hoóbar né? Eén goru suda yó Rohingyar bútore asé dé naiya. E Rohingya iín kamiyab hoóñtte óibo dé. Te yela iín fúnile uggúa ARSAr marhála bazu gat diyé dé. Hé durot zodi dhác gorí mari muk fári didde óile, muk bodoli didde óile, ódode Rohingyare Rohingyaye. Iín duniyaye ki buzíbo? Yattinara saittinga januar duniyar mazé ar de honó bikká nai fálla. Héen hoi kualot no maribó ódode. Tóile só, e Bangali gunda ibá, aññí hámica hoói dé, Bangali gunda. Bangali gunda íne iman, ahlak, abdiyot, hamdordiyot, inor bútore kessú nai, háya, forda kessú nai. Kiyólla? Itarar ham óilde sairgán. Ruáingaré mariyaré duniyaittú hótom gorí félon, baade itarar ham zena gorón, baade WI hoón, yar baade gús adde ricót. Ó baba, gús adde ricót. E sairgán cis loiyaré Bangladec hoóde híanor foundation boinné dé. Ela manúic íne ki goríbo? 95% beiman, fosá, beyadob. 5% manúic bála asé dé. Tóile só, e bóinnuaré zena gorí nofarér bóliyaré eggúa tiniyalai guli mari dibó né? Duniyair mazé yián insánor ham né? Iín insán né? Zedúkkun manúic sinci garí loiyaré zedúkkun fuain dholi di félaiyé, zedúkkun manúic mari félaiyé, e Bangladecór maincé. Mane, edúkkun amodoni hádde. Fura duniyaiye bajet hodún banaiyé, hóde 700 miliyon, hóde 1000 miliyon. Hénti 900 miliyon Bangladece hábili, ar 100 miliyon de asé ki dedde? Ó córbot dedde, foran zaibar agottí córbot dedde, héinla córbot dedde mor báiyain. Híya baade yó Bacón sar hóde híyan e refugee loiyaré international bondorgá bana félaiyé, international londir adda bana félaiyé. Híyar baade yó zedúkkun road gáñth accíl beggín fakka gorí no fogadde bridge bana félaiyé. Híyar baade yó e refugee re hun mariyaré, eé? Zedún sóno sani narar basa accíl beggín tin tala sair tala bilding boinné. Híyar baade yó tarár hom no moredde. Murar elaka, hátir elaka, bagor elaka, kuñciyar elaka, Induttíta, Mogottíta, beggín de cóor banai diyé. Híyar baade yó hom no moredde. Eé? Házoinna binna refugee kemp furai der. Híyar baade yó hom no moredde. Gunda ókkol fali rakíyaré, gunda ókkolor áte 24 gónta hóde kidnap gorér, 24 gónta kotol gorér, 24 gónta marer. Híyar baade yó hom no moredde. Sáda sída roador manúic uggúa dóriyaré hóde ibá ARSA héen hoói din digila salan di féler. Mog bagiye tarár hudor hoó tuli fun maredde yó, Mog bagiré fíriyó no sár. Ítarar hoó tuli fun maredde Bangali ókkoloré, Mog bagiye. Baade yó Mog bagiré fíriyó no sár, ó Ruáingga masum, beguná, mozulum. Ei beguná mozulum koum foran basaiyére, foran basaibálla giyé dé. Híbaré ki hoór? Ibá hoóde ARSA. ARSA hoóde ibá Bangladecór boinor naik nihi náki maar naik? ARSA ye Bangali ókkolor ki ziyór hoór uldhaiyé náki Bangali ókkolor maar hoór uldhaiyé? Náki boinor hoór uldhaiyé? ARSA ye de kissú nógoré, ARSA ye nizor decót táki nizor decólla ham gorédde ná. Eçé pablik fúdun kéla tui engori salan diyaré de asé zoldi felor. Mog bagiré kissú nogorór, Mog bagiye tor foót tuli fun maredde, Mog bagiré kissú nogorór. Óine? Arkan háli gorí felaiyé dé Mog bagiye. Ruáingga mozulumoré mariyaré, toré yó maredde, baade yó Mog bagiré tui kissú nogorór. Híyar baade mozulum koum iínoré lot faile mottor. Gúc adde ricót hái háiyaré, WI hái hái, tui manúic ín salan di felor. Honó insáf nogorór. Yá baade tottú hom nomoredde. Gundha ókkol fali raikkós, só añátto fathi, gundha fathi, kuffar fathi fali raikkós, fottí marabor. Házoinna mina rifúzir kemp fura diyabor, kidnap gorabor, guli mara diyabor, kotol gorabor, dhahaiti gorabor. Zeto dhilla zulum asé, zulum hín salu gorí raikkós. Siyolor girá di raikkós, baade fura diyaré moucum mari felor. Fura duniyar UN or amodoni gín, 100 borator dase ek kom 100 borat tui hái felor, ek boratoré dór. Kiyé far, kiyé nofar. Híyar baade ó tor hom nomoredde. 24 gónta añárar bodnam duniyar muúntu gorí dór. Híyar baade ó tor hom nomoredde Bangali. Eé? Zeçé faa héçe mari felor. Hédin yá ham goittó giyé dé héçe baijjai dóriyaré. Duwá manúic, ekzonoré baijjai mari felaiyé. Koksabazar e moçor híyan tiya, ar uggúare adá forainna gorí foran aiyé zar héndilla gorí di felaiyé. Yá ki, sinsi gañri olaile ó faile ó dholi di felor. Ham goittó zadde maincóre ó faile ó dholi mari felor. Maiyafuain faile ó zená gorí aré mari felor, guli mari mari felor. Kotol gorór, dhahaiti gorór, kidnap gorór, gundha fali raikkós. Eén gorí kén hofori gólgoi, hofori gólgoi Ruáingar uore. Jaisa karni waisa bharni bule. Mor báiyain, guaillalla kuré gara, forode guaillar bula bor bái. Fañçáre zogoráile bule, fañçí añcé. Fañçá hoóde tollá eddin asé. Aijja zamai aiccé dé moré zogoráiye dé. Hailla talói aile toré zogoráibo. Tóntolla, mor báiyain, ehón rifúziró kontról gorí félai dóile Mog bagiye. Arkanor bútoror gínoró sóidar diya bái dóile. Mor báiyain, yá hon talóibo? Uitará zeto hoto zulúm barái féler Mog bagiye, terrorist Mog bagiye, añára zeto hoto fundor tole óiyaré sóidat fori zairgói. Hótom óibar thaim aiccé dé uá. Duniyaittú azi zaiba ar hótom óibar thaim aiccé dé. Kiyólla akol iman zehón solob ói giyé goi, akol gumra ói giyé goi. Akol hótom ói giyé goi, himmot hótom ói giyé goi, jozba fúrai giyé goi. Suk añdá ói giyé goi, zuban bon ói giyé goi. Demak solob ói giyé goi. Kiyólla iman zehón hótom ói giyé goi, gumra ham dóri aré gumrair mazé iman hótom ói zagói, iman solob ói zagói. Allaye hoiyé dé ekkán, Allah hoódde ki, "Allazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah." Tuáñra híjorot goró, híjorotor baade wa jahadu fi sabilillah, añár rastar mazé tuáñra jihad goró, larái goró. Ziíne tuáñrare niyalai diyé, tuáñra híin loi larái gorí, hítararé tuáñra niyalai di félo, héen hoór. Ene, "Azamu darajat indallah", añár hañsé tuáñralla buli azim darajat asé. Tuáñrare diyé dé jan mal loi, zettór mazé tuáñrare niyalai diyé dé ducmon ókkole híin loi larái goríba, tuáñralla buli añár hañsé azim darajat asé, héen hoór Allaye. Toi Allar hotá no maniyaré, añára buli bezoijja market dóijji. Allar hotá no mani enju dóri félaiyí. Allar hotá no mani tal bazana dóri félaiyí. Allar hotá no maniyaré añára toblik rasta rasta duñra dóri félaiyí. Allar hotá no mani modarasa bañdá dóri félaiyí. Allar hotá no mani añára WY dóri félaiyí. Allar hotá no mani añára tabbegiri dóri félaiyí. Añárar háir ar asé né mor báiyain? Soó saiya. Górottí thiañ niyalai thaniyaré burai gorí no faredde étolla, e Bangali uite Mog terroristor dalal guli mari di félai de. Mane, toi hédinna